Ok, ég heit Agnar Bragason, ég er forstöðumaður Batavars sem er stofnað fyrir 3 árum til þess að aðstoða þá sem að er að koma á fangelsum með húsnæði og svona almenna stuðning bara til að komast út í samfélagið. Minn bakgrunnur er sá að ég sjálfur hef setið í fangelsum og uh, hef svona talsvert mikla reynsla af því að sitja í fangelsi. Þannig að sú reynsla eftir að ég varð edrú hefur nýst mér í mínu starfi til þess að aðstoða aðra. Það er svona minn bakgrunnur í þessu. Ég heiti Jón Þór Kvaran og er áfengis- og vímuefnaráðgjafi. Ég titlaði meðferðarfulltrúi, vinn fyrir Fangelsismálastofnun og aðal starfsstöð mín er á Litla-Hrauni. Þar sé ég áfengis- og vímuefna meðferð á einum af göngunum á Litla-Hrauni fyrir 11 einstaklinga. Búin að vinna þar í 13 ára eða eitthvað. Ég held að helstu áherslur á menntun innan fangelsana þurfi að svo ég byrja á að svara því bara að þær þurfi að taka mið af getu þeirra sem eru að sækjast í þetta nám og hún er mjög misjöfn og við vitum það að 90% þeirra sem að sækja til dæmis í Batahúsi að þeir eru annarkvort bara með grunnskólapróf eða ekki einu sinni með grunnskólapróf og eru stór partur, jafnvel alltaf 70% eru með ADHD sem að náttúrulega er námshamlandi og ég held að það kerfi sem er við lýði í dag taki kannski ekki nógu mikið mið að því að þetta eru einstaklingar sem að hafa flosnað upp á námi og eru jafnvel með mikið námskvíða og svo framvegis. Þannig að alls konar svona verknám eins og til dæmis bara það að geta tekið bílpróf, tekið vinnuvélaréttindi, kannski byrjaði í iðnnámi, málm, tré, rafvirkja, pípara. Ég held að sé bara mjög margt. Það þarf að efla nám í fangelsiskerfinu og námið þarf að vera fjölbreyttara. Það þarf að vera við hæfi fleiri einstaklinga heldur en svona hefðbundið bóknám. Það má margefla iðnnám til dæmis. Stór hluti fanga, í mínum huga langsamlega stærstu hluti fanga sem að afplánar á hverjum tíma á við áfengis- og vímuefna vandamál að stríða. Það þarf að styrkja það prógram til mikilla muna. Ekki bara út frá ég held að sé þetta gera svo mikið meira. Þú veist að það er þjónusta sem við erum að bjóða upp á núna miðar að því að þjónusta einstaklinga sem eru tilbúnir til að leggja á sig vinnuna til þess að reyna að öðlast varanlega edrumennsku en það vantar alla þjónustu fyrir hina einstaklingana sem af einhverjum ástæðum eru ekki tilbúnir og ég held að það sé hægt að veita bæði með fræðslu og auknum stuðningi miklu betri þjónustu. Svona ég reyna að mótivera þá til þess að gera alls konar hluti og svo vantar náttúrulega bara einhverja svona samfellu milli þess þegar að menn eru að losna út úr fangelsi og því sem tekur við að fangelsisvist lokinni. Það er að segja betri tengingu við menntakerfið fyrir utan, betri tengingu við hin ýmsu bataúrræði, betri tengingu við félagsþjónustu, sálfræðiþjónustu, bara þá þjónustu sem að menn þurfa á að halda til þess að aðlagast út í samfélagi. Og það er oft allt og stór gjá þar á milli. Of löng bið, of lítið skipulag, of mikil óvissa. Þannig að í mínum huga þarf að stórbæta þetta Mjög stór prósent allavega hefur bara enga menntun. Þannig að endurmenntun er kannski ekki alveg rétt orðið. Það verður kannski frekar bara menntun. Og ég held að það sé gríðarlega stór þáttur í því að endurhafa fólk. Að það er að gefa því tækifæri til þess að eignast einhvern starfskarriér í sínu lífi. Að það öðlist einhverja hæfni til þess að takast á við bara vinnu
og takast á við nám. Bara það að læra til dæmis, þú veist, að læra að skipuleggja sig til að læra. Það er fyrsta verkefnið. Inn í fangelsunum að þá það er boðið upp á eitthvað nám. Fjölbrautaskóli í Suðurlands til dæmis hefur verið að sinna námi á Litla-Hrauni og ég veit að þeir hafa líka verið að sinna einhverju námi á Hólmsheiði, ef mér skjátlast ekki, ég held það. Og þetta er náttúrulega svolítið gali fyrirkomulag, að menntastofnun sem er, þú veist, í öðru landshluta í rauninni skuli vera að sinna Hólmsheiði. Það er til dæmis Borgarholtsskóli mjög nálægt Hólmsheiði og þar eru verknám og þar eru alls konar og svoleiðis. Þannig að já, úrræði sem virka, þú veist, auðvitað virkar þetta einhverju marki en ég held að sko við getum frekar fara að tala úrræði sem virka eftir að menn koma út og það þarf þá sko undirbúning fyrir eins og Grettistak og virk byrjað að taka núna við sem sagt fólki með þennan vanda sem gerði eiginlega ekki áður. Þannig að já, það er svona, svo er auðvitað bara, þú veist, eins og hringsjá menntun, það er hlutverkasetur, það er hugarafl, það eru alls konar úrræði í boði úti í samfélaginu sem að væri náttúrulega bara mjög sniðugt að kynna inn í fangelsunum. Þú veist, þannig að fólk viti, sem er að koma út úr fangelsunum, viti hvert það getur leitað og ég held að það vanti svolítið mikið upp á það. Ég held að sé bara hálfgert stefnuleysi. Þú veist, ef ég horfa á það út frá, þú veist, mér sem einstaklingi að vinna inn í fangelsiskerfinu, þá held ég að það skorti einhverja svona heildarstefnu í þessum málum. Svona úrræði sem að ég hef séð að hefur verið að virka fyrir sko fanga sem hafa lokið afplánun. Grettistak til dæmis mjög gott úrræði og ég hef heyrt marga tala fallega Grettistak þó ég þekki ekki alveg nógu vel út á hvað Grettistak gengur, þá hef ég heyrt góðar sögur af því og það hefur nýst mörgum. En enn og aftur, það er oft of löng bið milli þess frá því afplánun lýkur og þangað að þetta tekur við. Já, sko, það er náttúrulega kannski helsta hindrun að endurhæfa hvers og eins, af því að það er náttúrulega undir hverjum að einu komið að endurhæfa sig, en það er sko það að skapa jarðveg til þess að endurhæfing geti farið fram, að það er eitthvað sem að vantar talsvert mikið upp á. Og ég held að sko Fangelsismálastofnun, sem er náttúrulega svo stofnun sem að hefur víðtækasta aðkomu að þessi málaflokki, það þurfi svolítið að endurhugsa málin út frá því hvað er það sem við viljum skila tilbaka. Þú veist, þegar við fáum einstaklega inn í fangelsið, jafnvel í 10. sinn, skilur við, hvað erum við að bjóða upp, akkur fer þetta alltaf svona úrskeiðis? Erum við að bjóða upp á það sem þarf til þess að menn bara finni sko bara drif í sér að fara í þá endurhæfingu sem þó er í boði og hvað stendur í vegi? Ég myndi segja að það sem stendur í vegi er til dæmis menntun starfsfólks, þú veist, inn í fangelsunum, aðbúnaður starfsfólks inn í fangelsunum, aðbúnaður fólks inn í fangelsunum og síðan bara þetta refsi hugafar. Sko nú erum við að tala lög eða lagaumhverfi sem heitir sko lögum fullnustu refsinga. Og nú hefur í gegnum árin oft verið talað akkur ekki með betrunarkerfi, þú veist. Og ég vissum að fullt af einstaklingum inn í kerfinu myndi ég vil rísa upp á afturfætna og segja núna við erum að gera fullt til að betra fólk. Og það er alveg rétt, ég meina það eru alveg góðir hlutir að gerast og svoleiðis sko. Þetta er samt sem áður ekki betrunarkerfi, fyrir að lagaumhverfi tekur mið af því og fer að kalla þetta lög fullnustu endurhæfingar. Eða eitthvað slíkt og að við sem að dæma fólki í endurhæfingu en ekki til fangelsisvistar. Ég held að hindranirnar séu, sko í mínum huga eru hindranirnar margar. Það er of fá úrræði sem bíða þegar afplánun lýkur. Það er allt of mikil óvissa fólgin í því, sem sagt, fyrir þá sem eru að afplána er allt of mikil óvissa einhvern veginn allan afplánuna tíman. Og það hefur ekkert breyst á öllum þessum árum sem ég hef starfað inn í kerfinu
menn er alltaf að bíða eftir einhverjum svörum. Þeir veit ekki almennilega hvenær þeir losna, þeir veit ekki almennilega hvenær þeir fara eitthvað annað. Þegar að þegar að þeim gleði tímamótum kemur að fangelsiskerfið einhvern veginn sleppir af þeim tökunum, að þá bara tekur enn meiri óvissa við. Það hefur út af ýmsum ástæðum örugglega bara átt sér stað takmarkaður undirbúningur fyrir losun. Það er of fátt sem að bíður þeirra, það er of mikil óvissa sem bíður þeirra. Þannig að ég held að allir þessir hlutir, kannski bara óvissan, sko, held ég stæðsta hindrunin, sko. Sko ég held að margt að því sem að er mín skoðun hvað þarf að laga inn í fangelsunum sé búið að koma fram og ég held að sko það sem að er hægt að laga þegar fólk kemur út í samfélagi að það er sko eða líka þetta bil þar sem að fólk er að fara losna. Þú veist, það er kannski nokkru mánuðir og það er einhver óvissa hvenær losna ég, eitthvað svona og það er ekki verið að vinna með fólki á félagslegum grunni til þess að vera tilbúin að koma aftur út í samfélagið og ná sínu markmið hver sem þau eru og já, ég held að það sem að þarf að gerast í þessu bili er að félagsráðgjafar þurfa að koma svolítið meira inn í þetta starf og ég er ekki að tala um félagsráðgjafa á vegum Fangelsismálastofnunar því að það er svolítið svona æpandi ósamræmi í því að Fangelsismálastofnun skuli vera með fólk eins og sálfræðinga og félagsráðgjafa á sinni launaskrá til þess að aðstoða þá sem að þeir eru að refsa af því að það er þeirra hlutverk. Heldur ætti þessi félagsráðgjafar frekar að vera á vegum heilsugæslunnar. Þú veist, og það er að við erum sko í grunninn allstaðar að díla við heilbrigðisvandamál. Ég held að þurfi náttúrulega bara svolítið að byrja á byrjuninni. Þú veist, það þarf sko hvort sem það er fangelsiskerfið eða dómsmálaráðuneyti, það þarf að byrja á því að fara bara í stefnumótun að vinna. Þú veist, bara út á hvað á afplánun að ganga og hverslega þjónustu ætlum við að veita innan veggja fangelsa, hvort sem það er lokuð eða opin fangelsi og svo þarf náttúrulega bara að vinna markvisst að því frá fyrsta degi og þangað til að menn losna að þeir séu að losna. Þú veist, og ég held að sé allt og sjaldan einhvern veginn spurð, sko við spurjum okkur allt og sjaldan þessara spurningar sko, hverslas einstaklinga viljum við fá aftur út í samfélagi eða fangelsisvist lokinni og ég held að ef við getum svarað þeirri spurningu þá getum við líka sett upp eitthvað plan það hvernig við ætlum að vinna málið alveg frá að til Ö og í mínum huga sko og mér finnst ég hafa séð það bara aftur og aftur að sko meira að segja þegar að það tekst sem best til þú veist, hjá fanga í afplánun, hann nýtir tímann sinn vel, hann nýtir öll þau úrræði sem í boði inn í fangelsiskerfinu, að þá bara leið og fangelsiskerfi sleppir tökum af viðkomandi einstakling, að þá er svo margt sem vantar upp á hinum endanum þegar út komið. Og þar sé ég líka bara alls konar sóknarfæri. Þú veist, í áframhaldandi endurhæfingu, í áframhaldandi meðferð, ég myndi vilja sjá sko einhvers konar plan í gangi bara í tengslum við atvinnulífið því að margir fangar lenda í erfiðleikum með að finna viðunandi vinnu að afplánun lokinni, margir fangar eru í húsnæðisvanda að afplánun lokinni og en þetta allt saman einhvern veginn hlutir sem að þurfa að vera. Þú þarft að eyða eins mikið á óvissum með alla þessa þætti áður en að viðkomandi einstaklingur fer út í samfélagið, ef að vel á að takast til. Já,
þú veist, draumarnir eru stórir og miklir og og auðvitað dreymir okkur það, þú veist, samfélag þar sem við erum ekki að refsa fólki. Það hefur sýnt sig, þú veist, að í árþúsundana rás að refsingar, að þær eru ekki að skila því sem sko, pælingin á bakvið þær sem að fæla aðra frá því að brjóta lögin. Og í dag snýst þetta ekkert það. Þetta snýst bara það að meira og minna, þú veist, að veikir einstaklingar, og auðvitað hefur það kannski alltaf gert það, að veikir einstaklingar eru fangelsaðir út af veikindum sínum. Í raun og veru, auðvitað brjóta í lögin og auðvitað þarf fólk að taka ábyrgð á því, þú veist, enginn að tala það. Það náttúrulega bara eitthvað sem að hver og einn þarf að taka ábyrgð á hjá sjálfu sér, en þessi refsistefna, að við hverfum frá henni og förum í endurhæfingarstefnu eða bata stefnu eða hvað fólk vil kalla það og förum að lyfta fólki upp. Þetta í sko langflestum tilvikum fólk með mjög brotið félagslegt bakland, brotna æsku og einn félag minn sem að skrifa grein í Kvennablaðið fyrir þó nokkuð mörgum árum kallaði greinina langveiku börnin í fangelsum landsins, og þetta svolítið væmið, þetta svolítið væmið, en draumurinn sá að sem allra flestir fái að fullnusta sína endurhæfingu utan fangelsis og að sem sagt fangelsin verði nær eingöngu öryggistofnanir fyrir þá sem hættulegir sjálfsvígsorðarar. Langstæðsti draumurinn minn náttúrulega kannski bara liggur svolítið bara í áhuga sviði mínu, ef ég orða það þannig. Þú veist, ég að vinna með einstaklingum sem eru með fíknivanda og í mínum huga, eins og ég sagði áðan, langsamlega stærsti hluti fangahópsins á við vímuefna vandamál og stríða, og við þurfum einhvern veginn að nálgast þá staðreynd með þarfir skjólstæðinga okkar í huga. Þú veist að menn eru bara á misjöfnum stað hvað þetta vandamál varðar, sumir eru tilbúnir að takast á við það, aðrir eru það ekki, en það þarf að veita öllum þessum einstaklingum þjónustu út frá þeirri staðreynd að þeir eru í fangelsi af því að þeir eiga við vímuefnavanda að stríða. Þannig að ég myndi vilja sjá sko allt starf í kringum sko vímuefnavandan stórlega eflt inn í fangelsiskerfinu. Ég myndi vilja sjá miklu öflugara starf bæði hvað varðar vímuefnavandan og undirbúning að aðlögun einstaklinga út í samfélagi. Ég myndi vilja sjá sko miklu öflugara starf bæði innan veggja fangelsisins og utan veggja fangelsisins. Það þarf að endurskilgreina út á hvað sko opin fangelsi á Íslandi eiga að ganga út á. Þar mikið sóknarfæri sem vannýtt. Það eins undarlegt og það að þá sko minnsta þjónustan í boði í opnu fangelsunum, en þar ertu samt næst því að losna sko. Þannig að þú veist, það þarf að efla þjónustuna þar. Og svo náttúrulega bara þetta, þú veist, það þarf eitthvað að taka við af fangelsisvist lokinni. Mín tilfinning sú að fangelsiskerfið einhvern veginn að ofmeta stöðu skjólstæðinga sinna þegar það kemur að getu þeirra til að leysa úr vandamálunum sem bíða þeirra þegar út úr fangelsi komið. Þú veist, það þurfa allir öruggt hús og skjól, það þurfa allir einhvers konar framfærslu, það þurfa allir að upplifa eitthvað öryggi sem að styður við þá áframhaldandi breytingar, annars fara menn bara að gera það sem þeir kunna og þekkja sko.